Vámonos. En breve en verde. Uf. What happens when everyone wants to go and stop? A ver. Hey, Carapit. Grito de guerra. Verde, verde. Comença com molt tranquils, no? Mitad afuera. Arriba libre. Afuera. No cambies de línea, seguí abajo. Arriba libre. Vale. Vale, la gent aquí cuida gomes, eh? La gent cuidarà gometes. 8.823, puesto 5. Vamos, P5. Doncs jo vaig pel mig. La putada és que les 5-10 primeres voltes va molt bé. Però després comença a patinar el desgraciat. 30.978. Fuà, i es fa inconduïble. Ja veuràs que divertit. Bueno, són 134 voltes. No crec que es faci gaire llarga la carrera avui. Si no hi ha gaires grogues, que és l'important. L'important serà això, cuidar les gomes. I si cuido les gomes... parem a la volta 50. 30.837. Bueno, no, parem a la volta 50. L'important és no tocar mur. Si toques mur... el cotxe s'alenteix que flipes. Per tant, intentarem 30.942. cuidar bé aquests murets. Vale, de moment anem bé. Pues el cotxe aquí ja m'ha començat a fer algun estrany raro. 30.99. Si se'm llença li obro camí, ho tinc claríssim, perquè passo de gastar gomes a lo tonto i juguem mà paral·lels amb el paio. Que ve per darrere. Com ho veus, això? 30.869. Uf, el mur. Hòstia, aquest d'aquí davant m'està Afuera. entorpint, eh? Mantén por abajo. Mantén por abajo. Seguid por línea baja. Mira que dic que no faria paral·lels, Mantén però... por abajo. 31.237. No cambies de línea, seguí abajo. Sí, però... Libre arriba. Afuera. Dude, Parte come alta on, libre. man. Buah, m'ha patinat el cotxe que flipes ara, eh? .465. Anar a muerte i que surti alguna groga? Pues dubto que surtin gaires grogues, eh, Didac? Dubto que surtin gaires grogues. Bueno, aquí poder ver la primera, eh?
Puta, que sóc jo. Está afuera, Ai, ai, ai. libre en la parte alta. Hòstia, m'he espantat amb el de... 31.857, está afuera, M'he espantat amb el de la dreta que flipes. parte baja libre. M'he fet caca a sobre. Interior, mantener por arriba, libre abajo. Interior, Vamos, va, recuperem. Poc a poc. seguir por línea alta, M'estan escalfant els nadie pneumàtics. adentro. Interior, seguir por línea alta, Mira, un que fa com jo. seguir por línea alta. No cambies de línea, seguir alto. Ai, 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 bandera groga? Nadie en la parte interna. 33.059. Tenemos bandera Mira, amarilla. bandera groga. Con cuidado. Fila única. Se va el pescar. Ha començat ja? No sé jo si ho ha fet gaire legal, això, eh? En los mejores 10. Por dentro. 1 minuto 22. Avui Xavi metralla, nen. 7. No cambies de línea, seguí alto. No cambies de línea, seguí alto. Nadie adentro. Afuera. 32.901. Seguir por línea baja. Mantener Ai, por com em va abajo. llarg. Arriba libre. 2 por afuera. No me jodas. No cambies de línea. Exterior. Vale. Parte alta libre. Joder, ens hem quedat tres en paral·lel aquí en un moment, a lo tonto. Anda, que també som llestos. Ahí davant. 31.687. Vale. Bueno, si seguim així anem bé, la veritat. Por afuera. Mantener por abajo. 31.483. Parte alta libre. Hòstia, m'ha ginyat una mica aquest, eh? Por afuera. Buah! Hòstia, el cotxe com se m'ha encarat a boxes, eh? Mantener por abajo. 31.769. No cambies de línea, seguí abajo. Exterior. Mantener por abajo. Sorry, bandera groga. Libre en la parte No. alta. No té pinta. Uf. .867. Interior. Libre abajo. Tu, i aquest pavo? Hòstia, sí que es noten les rodes noves, no? Tant es gasten? 31.927. Es uno por adentro. Sí, Cago en línea Déu, Highly el alta. de... unnecessary, Parte 21. baja libre. Cago en Déu, el de davant. I didn't even hear any contact between us, so if I drifted up to you, that's 100% on me, my bad. .245. Hòstia, és que em fan molta pols de davant. Vaig cagat pels de davant.
No, por fora no. No cambies de línea, seguí abajo. No cambies de línea, seguí abajo. 32.313. No cambies de línea, seguí abajo. Estic anant, crec que lo més... No! Seguim por No! línea baja. Oh, me l'he menjat. Exterior. Ameniza. Are you En fila joking, de a uno. Seven? Boxes cerrado. Cede la posición con el auto número Oh. 14. Debes alcanzar al 14. Alcanza al 21. Vale, compro gasolina i pneumàtics. Boxen 10. 5. 3. 2. 1. Por acá. Vámonos. Bona parada. Vinga, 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 vinga. Listo. Fila única. 134 dividit Se va el pescar. 5. Otra vez. Són més o menys 20 i pico Se voltes, agita no? la bandera verde. Hòstia, que empanat. Afuera. Hòstia, quin arranque. Minuto, Més dolent, perdó. 2, 2, 4. Mantén por abajo. Seguid por línea baja. Mantén por abajo. Mantén por abajo. Liberado arriba. No! Uah, l'estava perdent, 33.598. Afuera. Seguid por línea baja. Estás dentro de los mejores 10. No cambies de línea, seguí abajo. Arriba libre. Vale. Treinta y 31.109. Què vols dir? Haurem de fer... Okay, buddy. Fuera. Seguid por línea Que n'hi haurà baja. bastantes, no? Liberado arriba. I just got sight underneath you. That was number, but 31.251. Sí, màxim de voltes que poder farem seran 10, no? O 15. he just did the same thing to me like 6 or 7 laps ago before the caution. So just be careful with him. Treinta y 31.075. Vaig volant, Interior. Mantener por arriba. 31.15. No cambies de línea, seguí alto. Adentro, libre. Centro, Va sortir més ràpid. línea alta. Adentro, libre. Treinta y 31.244. Afuera.
Mira tot davant com quasi el perd. cambies de línea, seguí abajo. No cambies de línea, seguí abajo. Ara hem de vigilar aquí, que aquest poder el perd ara. Arriba libre. Afuera. Vale? Parte alta libre. Bé, ara anava cagat aquest, Que et patina un cop, a la següent... 31.138. Bé. I ara sembla que ens distanciem una mica. 31.178. Vale, així vaig bé, així vaig bé. Ah, ja heu doblat. El de adelante no está en nuestra misma vuelta. 31.197. Afuera. Libre arriba. Hem dit gràcies. Amb el doblat. No! 31.435. Vale, comencen aquí a ballar els cotxes, ja. Uf. Però no és per desgast, és que és per una cosa molt rara, no sabria què dir. 31.869. Vale, bé. De moment així vaig bé, Veig tens com una guineu, però... Si és que... Quan estic en curva, giro recte. Tinc el volant recte, inclús una mica cap a contracurva. Sóc en Rayo McQueen, tu. Ai, que el perdo. El perdo. Adentro. No cambies de línea, seguí. Sorry. Adentro, libre. 32.594. No worries, buddy. I caught it. Vale. Que tranquil, no worries. Uah, tio, quan surto d'aquesta curva és horrible, 32.983. Veient que els de darrere estan calmats, podem calmar ja una miqueta més també. Millor conservar el P6 per morir-me jo, no? Sorry, Benny. 32.641. It's all good, man. Uah. Ja. Millor així, però,
Així, si es pinyen a davant, puc esquivar. ...32.473... R de nadie, però P6, De 34. Sí, perquè ara em queden 4 pneumàtics i queden menys de 100 voltes. 32. Si els aguanto 25 per volta, està bé. Jo crec que va bé. Ah, al darrere m'està pillant, ...32.667... Mira, pinyo davant, pinyo davant. What? Amanisa... de A1... Com? He got loose off the Box turn, just cerrado. one train to you. Però desbregut. alcanza... Posem gasolina a tope. I rodes. Vale. Oxen 10... 5... 3... 2... 1... por acá... Uf, fred justíssim, Hòstia, la roda de l'esquerra ha patit, és la que ha patit més. No entenc res. Now this my stall. Vamos a pista. Va. De A1... Vale, em queden 3 pneumàtics. 3 pneumàtics i... 90 voltes, aproximadament. Espero no dormir-me ara, com abans, perquè, madre mia, que ara té una bona dormida abans, Se va el pescar... otra vez. Ale. Bandera verde. Bé, ara sí. 1 minuto 27.615. Fa com canvia el ritme, Ui, el de davant està fent estrany, El líder de la competencia está delante tuyo. Fuera. No cambies de línea, seguí abajo. Hòstia, el 26 té problemes, perquè s'ha estampat a la valla, 33.326. Seguid por línea baja. Mantén por abajo. Seguid por línea baja. El líder de la competencia está delante tuyo. Libre arriba. Vamos, P2. ...31.269... Pasa en la segunda posición. Vale, ara la clau és aguantar aquí, Com sigui. ...30.96... ...31.086...
Vámonos. 31.079. .164. Em podem allargar una miqueta més, 31.258. .369. Uf, que tensionat que vaig. .39. La pressió de Carlos amb l'11, .589. M'hi tiro, m'hi tiro, sóc un boig. Exterior. No cambies de línea, seguí abajo. Parte alta libre. Peu. Vámonos. 31.557. Sos el primer coche clasificado. A seguir intentando, vamos. Tinc els ombros rebentats ja. 31.805. .77. No. Buah. No. Que se'm col·leix aquí. 32.054.
Em toca. Vols dir que vaig més ràpid que els de darrere? Se m'estan atrapant tots, eh? És que aquí ja vaig col·lejant, eh? No sé, és una cosa molt rara. Ai... Exterior. Estic patint moltíssim, Arriba libre. Por la línea interna. Nadie en la parte interna. 32.2. Però crec que mai havia patit tant, eh? Crec que el deixaré passar. Interna. No canvies de línia, seguir alto. Parte baja libre. Sí, sí, el deixo passar perquè vaig molt malament. No, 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 encara no, home. 32. Aquest l'he d'allargar al màxim, perquè vaig El líder de la competencia está dels delante primers, i això m'interessa. Porto 19 voltes. 20. Vale, he de ser més suau amb el gas. Vale, vale, vale. Si sóc més suau amb el gas, vaig millor, eh? 32.488. Bandera amarilla. Hòsties, bandera groga. Individual. Tu cajón de boxes en 10, 5, 3, 2, 1, aquí. Vámonos. Perfecte. And Jervis, what your thoughts are? Yeah. Listo. I accidentally launched in fourth En gear. fila de A1. Bueno, m'han adelantat el box. Aquest 16 per dins fa por, eh, més? Se va el pescar. Otra vez. 3, 2, I'm in 1, cars. ja. Not really sure. 1 minuto I'll give you a number after the restart. 27.975. I aquest 11 per què es menja un mur, ara? El líder de la competencia está delante tuyo. Afuera. Seguir por línea baja. Parte alta libre. 33.427. Ahora sos el tercero. El líder de la competencia está delante tuyo. Afuera. Seguir por línea baja. Libre arriba. Bueno, ja tornem a estar aquest i jo. 31.098. Ahora en posición 2. El líder de la competencia está delante tuyo. Va, darrere es pinyen, eh?
31.059. Fuera. Seguid por línea baja. Mantener por abajo. Parte alta libre. Fuà, com se l'ha jugat aquest. .201. Es 1 por adentro. Mantener por arriba. No cambies de línea, seguí alto. No, l'11 em va bé, em marca un bon ritme. No em molesta l'11. Libre Què? abajo. Són els altres que van molt animals, eh? .22. Hòstia, al darrere. Hòstia, bandera groga. No, és perquè els altres s'estiren a lo loco i val millor... Clar, tio, hem d'aguantar mínim 30 voltes les rodes i encara no ho hem fet amb cap cop. 1 por adentro. 31.157. Mira, bandera groga. No cambies de línea, seguí alto. Tenemos bandera amarilla, desacelera con cuidado. De A1. Aquí no paro, eh? Boxes cerrados. Vámonos. Uf. Vinga. Ha tirat ja? Reinicio. Sí, home. La pista se tiñe de verde. No sé si va fer gaire legal, això, eh? 1 minuto 25.088. If that felt like a block, that didn't mean to be a block. That's my fault. I didn't mean to put you out like that. 32.874. Move it down there. .147. Que li dona. Els darrere ens han atrapat fàcil, eh? Vale, aquest 11 ara pot tenir problemes, eh? Amb aquest toquecillo al mur. Sí, ara sí que l'hauria de passar el més aviat possible. .09. No, sembla que està bé. Afuera. El líder de la competencia está delante tuyo. Mantén por abajo. Parte alta libre. Vale, ve. 31.056. Ahora sos el tercero. Buen trabajo. Hòstia, veiem si ara trapos de davant. Estan anant al fondo, eh? .132. Falta davant a tocar un mur? No sé, eh?
30.978. Sí, ¿no? Punto 127. Punto 31.338. Bueno, crec que no em puc adelantar, O sigui, no l'acabo d'atrapar del tot. El líder de la competencia está delante tuyo. 31.59. Ai, ai, ai. Afuera. Libre arriba. De 4 s'ha anat a la verga, El líder de la competencia está delante tuyo. A veure si puc l'adelanto, 31.81. Tomaste el segundo puesto. Afuera. Seguid por línea baja. Libre en la parte alta. No puc. Ja començo sortint col·lejant, 31.897. Afuera. Mantén por abajo. Liberado arriba. Està fotent aquest home, Ara he tingut un espant. 32.041. Sí, el puc passar, Uah, quasi el perdo ara, Ah, no puc apretar tant, 32.158. No puc apretar tant ni em cardo d'adelantar-lo, si és que soc masoca. Afuera. Mauricio. Tira única. Acá Damn se it, dejó. my tires are just getting better than Se yours again. encuentra cerrada. Every time, man. Vale, box. Aquest aquí davant em sembla que està cremant, Boxen 10. 5. 3. 2. 1. Frena. Vámonos.
Aviam què tal. Venga. Listo. Ten en cuenta que tienes un set más de ruedas disponibles. Vale, he mantingut Tira posició. de a uno. Tempo. Vale, vaig marxa 2. Se va el pace car. Otra vez. Vale. I'll stay down low here. Bandera verde. Tio, me l'he menjat una mica, 1 minuto 27.973 por dentro. Seguir por línea alta. Nadie adentro. Aquest al principi, les primeres voltes se li donen de puta mare i després va flaquejant. Pues això és perquè es queda sense pneumàtics. Ui, el mur. .063. Hòstia, m'ha fet el lío, em sembla, ara l'11. Interior. Afuera. Afuera. Parte alta libre. .047. Afuera. Mantén por abajo. Ah, 11 de merda. Seguid por línea baja. Mantén por abajo. Seguid por línea baja. Ai. No cambies de línea, seguí abajo. 30.983. Oh, man, Seguid sorry. por línea baja. Libre arriba. Interior. No cambies de línea, seguí alto. Libre abajo. Sorry, 24. Uah, quina sort, no m'he importat cap penalització en plan... Car contact per 0 i a tomar pel cul. 31.52. Ahora en posición 3. Buen trabajo. És que vaig molt més ràpids que aquests, tio, si... Afuera. Seguid por línea baja. Arriba libre. 30.679. Ahora en posición 2. Vinga. .916. Afuera. Seguid por línea baja. Mantén por abajo. Mantén por abajo. Seguid por línea baja. 30.838. Joder, què ha passat? Seguid por línea baja. No, em passa ara. Que per dins vas més lent, surts més lent. Seguid por línea baja. Libre arriba. Ara sí. Ara aprieto com un benet i a tomar pel cul. Liderato.
31.094. Sí, pero el tío aguanta, 1, 2. Ha sortit molt millor ell. 31.385. Amariza Amarilla. de A1. Come Boxes on. cerrados. Alcanza al 29. But I have 34. Lucky that was going on it. Ha parat tothom, eh? I almost spun there, coming off the main road. Boxen 10. 5, 3, 2, 1. Por acá. Vámonos. Parada perfecta. Bona parada, bona parada. Tenim dos a davant només. En teoria. Sale. Dale suave al manejo. Con estas ruedas vas hasta el final. No! El 5 ha sortit per davant meu! Se va el pescar. Otra vez. En verde otra vez. 1 minuto 28.23 por la línea interna. Mantener por arriba. Seguir por línea alta. Puto 11, que ha passat? No cambies de línea, seguí alto. No cambies de línea, seguí alto. No, el 5 em tanca. No cambies de línea. Hi haurà seguí pinyo aquí, alto. eh? 33.201. Està claríssim. Ahora es el cuarto auto clasificado. Uah, me n'he anat llarg ara. Nadie adentro. Dentro. UFP? No cambies de línea, seguí alto. UFP? Tienes a dos Uco autos Bono. por el interior. No cambies Uco de Bono. línea. El líder de la competencia está delante tuyo. Todo libre. Oh, sorry. Parte baja libre. Buah. Libre en la parte alta. Libre No, abajo. que estic col·lejant. Liberado arriba. Parte baja libre. How was it Bandera amarilla. De A1. No m'ho crec. La calle de People buses va a estar thinking cerrada four durante wide el is the way próximo to go. paso por meta. Hay problemas con el motor. I don't know if y'all... Necesitamos reparar. I can't call that. That was like a Adelanta mirror. al coche número 15. Debes ir por Yeah, like delante the del infrared line 3. was so slow off of one, I just tried to overtake both of them in the straight. Didn't really go well. Tu cajón de boxes en 10. Yo, TJ, your little twitch and Final save on the triste, front eh? stretch was amazing. 5, Thanks, man. 2, 1. Aquí. I'm sure that was definitely a glacier. 6 minuts de Yeah, man, I reparació. definitely scared the shit out of myself there. Dude, what the fuck? You're gonna have to run through me on the pace up. No m'ho crec, tio. Lucky that was going on it. Culpa meva, em sembla, eh? A veure... Mentre repara. Ah, culpa meva, tio. I aquí ja no... Aquí el cotxe em col·lejava, no sé per què, mira, veus? Hòstia, el 22 se m'han portat per davant, eh?
No ha estat l'11, Ha estat el 25, perquè jo aquí ja m'he tancat ràpid. Clar, tio, està seguint la traçada del de davant i el 25 aquí m'ha fet la furla. Veus? I clar, i aquí ja me n'he anat a la verga. L'he salvat, no sé com. Però aquí el cotxe, no sé... No, veus? M'estava... Ojo, He fet un adelantament guapo, realment, I hit my fuel number right too. I mean, it's telling me 31 laps left, so I've overfueled a bit. I think most people have overfueled a bit. Quina putada, tio. Només m'és tan Yeah, pullós, usually in like these kind of scenarios, I never fuel it right, but I fueled it perfectly here. Unless there's a green light checker. Quina llàstima, tio. Or two. Yeah, if that happens, then I'm fucked. Quina llàstima, tio. 4 minuts. I no s'ha menjat el cotxe. Aprofito per anar al lavabo. Et deixaré... En teoria... És aquí. Ara vinc, vale? What in the fuck? Park the car, man. You are a driver, I guess. Jesus. Just get off your phone or whatever the hell you're doing, man. Texting and driving is against the law. Don't make me go get a Crown Vic. Those things can catch anything. Yeah, then pull it in the pits, man. Come on. You gotta learn. Que vagi bonic. A dormir. Adéu, paio. Merci per estar aquí, Bona nit.